ngibabonile bentatfungo exchanging vows bathi khamba kubona mina ngibhala tinkondlo ngetimo lesengikubonile. Ngibabonile bentatfungo exchanging vows till death do us apart, but why divorce? Yebo bekumnanzi sibitiwe sihlabelela basimakoti ungowethu savuma ngenjabulo. Bentatfungo exchanging vows phela lokuboshwa emhlabeni kuboshiwe nasezulwini. Bentatfungo exchanging vows kuhle uyethembisa makoti uyethembisa nemkhwenyana. I take thee to be my wedded wife, husband, to have and to hold from this day forward, for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, to love, cherish and to obey till death do us apart, according to God's holy ordinance. And thereto I give thee my throne. Ungakhohlwa lokuboshwa emhlabeni boshiwe nasezulwini. Nako-ke uyefika bad times, kanjalo uyefika sickness, bathi khamba kubona mina ngibhala tinkondlo ngetimo lesengikubonile. Ngiyabona sibalwe kukhohlwa kufunga kasafune kumbuka makoti wethu phela naku ugula kakhulu ngisho nokwendana. Kanti bese ngishilo ukuthi ufikile sickness. Yeyi ubalekani makoti phela nguwe lo wenda lesifungo, naku sibala kasasebenza ufikile bad times, hlala phela. Ngiyabona makoti uhlehlela nyovana phela sekuyashisa emshadweni. Kanti nafunga njani? You said you will honor him here all the days of your life. Sashaya tandla sabonga kodwa namhla niyawagwinya emagameni. Naku senetshaya indiva tethembiso. Phela lokuboshwa emhlabeni kuboshiwe nasezulwini. Niyamphika lo ngabona ngiyabona niboni. You people took us for a ride for us to just drink, dance, dress up and rejoice, turning against our time, the energy of giving you a shoulder, then all of a sudden turning against the wall. Nitawubudwa ngalokhu mphika. Indlela yemshadi yasihlaba ungangeni ungakalungeli, ungangeni ungakacala washaya phasi ngalithole. Phela emshadweni esingena ngemkhuleko esizilile sithandazile, sithi dala kithi inhliziyo letibeketela noma sekungabeketeleki. Phela na ungena emshadweni uyalikhohlwa limuva. Bathi khamba kubona mina ngibhala tinkondlo ngetimo lesengikubonile. Ngibabonile bentatfungo exchanging vows.